colombe blanche qui vole autour de ma vie. Tu me chuchotes à mon oreille, à mon esprit, que tu restes là à veiller sur moi. Tu suis mes pas, tu suis mes pas. Dans mon lot de solitude, pendant mes passages à vide et rude, je te ressens à mes côtés, ta voix résonne dans mes pensées, comme une caresse dans ma tristesse. Ton réconfort me rend très fort, t'apaise ce sort qui me tord, qui me tiraille de mal mon ventre, relié encore à ton ventre, par ce cordon qui ne se coupera jamais et qui restera éternellement éclairé. Tu es mon guide et mon étoile, juste séparé par un léger voile. Tu ne te dévoiles physiquement, mais tu es là encore, maman. Dans mes moments de doute où j'avance sur ma route, sans savoir ce que la vie me réserve, tu es là et tu me préserves. Tu éloignes tous les dangers, les plus fortes roches prêtes à m'écraser. Ton amour se peint encore sur ma peau, sentiment unique, scène d'un tableau, illustrant la réverbe d'un geste maternel, caressant encore du haut de son ciel. Elle vole comme un ange, veille encore sur son arbre et ses branches. J'attends impatiemment que l'on se revoie, et mon impatience me joue des tours parfois. Alors je prie, alors je vis et je me dis que c'est une pause et qu'il en est ainsi. C'est un au revoir et non un adieu, on se reverra dans d'autres lieux. Le souvenir est marquant chaque instant, j'ai le blues et c'est tellement pesant. Son image apparaît devant mon regard, je redeviens un homme qui part dans un comeback inoubliable, film en boucle sur cet enfant autour d'une table, parlant, chantant, se collant à son épaule, écoutant ses sages paroles, sa bouche pleine de proverbes et d'histoires, nous enseignait aussi ses territoires. Patience et lutte face à la pauvreté, elle nous apprenait à tout relativiser, exclamant qu'il fallait voir plus bas que soi, comprendre que nous sommes comme rois en ayant un toit. Larmes qui coulent sur le long de ma joue, je ne sors aucun mot, je ne dis rien du tout. J'ai fait le deuil, j'ai dû accepter, je me dois de donner une continuité, donner un sens à mon destin pour qu'elle soit fière, c'est le plus beau cadeau qu'on puisse faire à une mère. Présente mais jamais absente tout à fait. Maman, je continue à t'aimer sans tout.